í gegnum í gegnum í gegnum í gegnum tilkynna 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 skartgripur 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 ýmsar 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 tilkynna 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 máttur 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 vasi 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 hetla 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 vinna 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 kerti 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 í gegnum tilkynna tilkynna skartgripur skartgripur ýmsar ýmsar tilkynna tilkynna máttur máttur vasi vasi hetla hetla vinna vinna kerti kerti heimskur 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 hrættur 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 þétt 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 sérstakt sérstakt sérstakt
Sérstakt. Átak. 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 Góðgerðarstarf. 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 Árið. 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 Samskipti. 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 Dæmi. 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 Æfa. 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 Heimskur. Heimskur. Hrættur. Hrættur. Þétt. Þétt. Sérstakt. Sérstakt. Átak. Átak. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Árið. Árið. Samskipti. Samskipti. Dæmi. Dæmi. Æfa. Æfa. Strax. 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 Feimin. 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 Ástæða. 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 Raunverulegt. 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 Vitlaus. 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 Gestur. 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 Sveifla. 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 Hvenar. Hvenar.
Hvenar? Hvenar? Háskóli. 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 Forðast. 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 Strax. Strax. Feimin. Feimin. Ástæða. Ástæða. Raunverulegt. Raunverulegt. Vitlaus. Vitlaus. Gestur. Gestur. Sveifla. Sveifla. Hvenar? Hvenar? Háskóli. Háskóli. Forðast. Forðast. Skoða. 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 Spjall. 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 Húsgögn. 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 Svæði. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Koti. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sal. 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 Venja. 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 Hæl. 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 Skoða. Skoða. Spjall. Spjall. Húsgögn.
Húsgögn. Svæði. Svæði. Taka þátt. Taka þátt. Koti. Koti. Sækja um. Sækja um. Sal. Sal. Venja. Venja. Hæl. Hæl. Hermaður. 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 Rátt. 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 Yfirborð. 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 Erfitt. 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 Hæfileika. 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 Rúm. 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 Laukur. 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 Jörð. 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 Spenntur. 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 Fræ. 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 Hermaður. Hermaður. Rátt. Rátt. Yfirborð. Yfirborð. Erfitt. Erfitt. Hæfileika. Hæfileika. Rúm. Rúm. Laukur. Laukur. Jörð. Jörð. Spenntur. Spenntur. Fræ. Fræ.
Ford. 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 Tilfinning. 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 Rött. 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 Snúa. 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 Nema. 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 Sammola. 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 Æðislegt. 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 Tengja. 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 Skipstjóri. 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 Vafi. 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 Ford. Ford. Tilfinning. Tilfinning. Rödd. Rödd. Snúa. Snúa. Nema. Nema. Sammála. Sammála. Æðislegt. Æðislegt. Tengja. Tengja. Skipstjóri. Skipstjóri. Vafi. Vafi. Snjallt. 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 Trope. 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 Eiður. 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 Smiður. Smiður. Smiður.
Smiður. Undra. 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 Ósk. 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 Setning. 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 Vopn. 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 Árás. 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 Laus. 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 Snjallt. Snjallt. Dropi. Dropi. Eiður. Eiður. Smiður. Smiður. Undra. Undra. Ósk. Ósk. Setning. Setning. Vopn. Vopn. Árás. Árás. Laus. Laus. Haf. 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 Lofa. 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 Mikill. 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 Minnstur. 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 Sýnisort. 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 Fyrirtæki. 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 Aftur. Aftur.
Aftur. Aftur. Tilhneigur. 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 Skin. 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 Half. Half. Lova. Lova. Mikill. Mikill. Minnstur. Minnstur. Sýnishorn. Sýnishorn. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Aftur. Aftur. Tilhneigur. Tilhneigur. Skin. Skin. Fjall. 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 Gott. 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 Nágranni. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Vista. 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 Því. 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 Hátt. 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 Markmið. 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 Blessun. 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 Ræða. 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 Fjall. Fjall. Gott. Gott. Nágranni.
Nágranni. Skiptast á. Skiptast á. Vista. Vista. Því. Því. Hátt. Hátt. Markmið. Markmið. Blessun. Blessun. Ræða. Ræða. Kvíða. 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 Varla. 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 Venta. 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 Þunglindi. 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 Sljór. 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 Kasta. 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 Kvarta. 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 Gestgjafi. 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 Her. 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 Jafnvægi. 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 Kvíða. Kvíða. Varla. Varla. Venta. Venta. Þunglindi. Þunglindi. Sljór. Sljór. Kasta. Kasta. Kvarta. Kvarta. Gestgjafi. Gestgjafi. Her. Her. Jafnvægi. Jafnvægi.
Óvart. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Ritgerð. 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 Framleiða. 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 Bardagi. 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 Vakandi. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Fullkomin. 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 Staða. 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 Lög. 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 Óvart. Óvart. Nú þegar. Nú þegar. Ritgerð. Ritgerð. Framleiða. Framleiða. Bardagi. Bardagi. Vakandi. Vakandi. Æfa sig. Æfa sig. Fullkomin. Fullkomin. Staða. Staða. Lög. Lög. Rafmagns. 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 Skin. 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 Uppgötva. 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 Samþykkja. Samþykkja. Samþykkja.
Samþykkja. Eyðimörk. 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 Hraður. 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 Engin. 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 Staður. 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 Efni. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Rafmagns. Rafmagns. Skinn. Skinn. Uppgötva. Uppgötva. Samþykkja. Samþykkja. Eyðimörk. Eyðimörk. Hraður. Hraður. Engin. Engin. Staður. Staður. Efni. Efni. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Vængur. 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 Málfræði. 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 Þjóð. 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 Heyrnarlaus. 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 Stela. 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 Merki. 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 Rautt. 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 Herra. Herra.
Herra. Herra. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Hlýða. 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 Vængur. Vængur. Málfræði. Málfræði. Þjóð. Þjóð. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Stela. Stela. Merki. Merki. Rautt. Rautt. Herra. Herra. Átta sig á. Átta sig á. Hlýða. Hlýða. Kenna. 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 Ævintýri. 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 Breið. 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 Sal. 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 Virðast. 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 Fagna. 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 Teiknimynd. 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 Mikið. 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 Til. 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 Ósegur. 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 Kenna. Kenna. Ævintýri. Ævintýri. Breið.
Breið. Sal. Sal. Byrðast. Byrðast. Fagna. Fagna. Teiknimynd. Teiknimynd. Mikið. Mikið. Til. Til. Ósigur. Ósigur. Hluti. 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 Hætta. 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 Eðli. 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 Bending. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Strönd. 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 Jarðaber. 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 Málmur. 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 Nagli. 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 Rökrétt. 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 Hluti. Hluti. Hætta. Hætta. Eðli. Eðli. Bending. Bending. Halda áfram. Halda áfram. Strönd. Strönd. Jarðaber. Jarðaber. Málmur. Málmur. Nagli. Nagli. Rökrétt. Rökrétt.
Viss. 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 Mikilvægt. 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 Útsending. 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 Ao. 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 Samfélag. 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 Blokk. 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 Undirstöðu. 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 Vondur. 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 Deila. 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 Lof. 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 Viss. Viss. Mikilvægt. Mikilvægt. Útsending. Útsending. Á. Á. Samfélag. Samfélag. Blokk. Blokk. Undirstöðu. Undirstöðu. Vondur. Vondur. Deila. Deila. Lof. Lof. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Jafnvel. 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 Bilið. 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 Mögulegt. Mögulegt. Mögulegt.
Mögulegt. Banka. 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 Pilla. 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 Blaði. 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 Ná. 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 Navi. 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 Myth. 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 Slag á. Slag á. Jafnvel. Jafnvel. Bilið. Bilið. Mögulegt. Mögulegt. Banka. Banka. Pilla. Pilla. Blaði. Blaði. Ná. Ná. Navi. Navi. Með. Með. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Verkefni. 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 Nál. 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 Líkamlegt. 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 Tyggja. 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 Hita. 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 Eðlilegt. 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 Reynsla. Reynsla.
Reynsla. Reynsla. Fjórðungur. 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 Berin. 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 Í staðinn. Í staðinn. Verkefni. Verkefni. Nál. Nál. Líkamlegt. Líkamlegt. Tyggja. Tyggja. Hita. Hita. Eðlilegt. Eðlilegt. Reynsla. Reynsla. Fjórðungur. Fjórðungur. Berin. Berin. Náungi. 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 Hósti. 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 Heilsugæslustöð. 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 Saltur. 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 Margfalda. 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 Þjást. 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 Óformlegt. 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 Kurtis. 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 Venjulega. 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 Járn. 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 Náungi. Náungi. Hósti. Hósti. Heilsugæslustöð.
Heilsugæslustöð. Saltur. Saltur. Margfalda. Margfalda. Þjást. Þjást. Óformlegt. Óformlegt. Kurteis. Kurteis. Venjulega. Venjulega. Járn. Járn. Duft. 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 Endurskoðun. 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 Áhuga. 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 Nemandi. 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 Hætt. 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 Bráð. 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 Meðan. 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 Ríkur. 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 Alvöru. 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 Mitti. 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 Duft. Duft. Endurskoðun. Endurskoðun. Áhuga. Áhuga. Nemandi. Nemandi. Hætt. Hætt. Bráð. Bráð. Meðan. Meðan. Ríkur. Ríkur. Alvöru. Alvöru. Mitti. Mitti.
Mysteri. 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 Dagbók. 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 Yngri. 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 Verð. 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 Gildi. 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 Þjófur. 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 Framtíð. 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 Flæði. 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 Vaxa. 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 Mysteri. Mysteri. Dagbók. Dagbók. Yngri. Yngri. Verð. Verð. Gildi. Gildi. Þjófur. Þjófur. Framtíð. Framtíð. Flæði. Flæði. Vaxa. Vaxa. Óvinur. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Ákveða. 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 Kvikmynd. Kvikmynd. Kvikmynd.
Kvikmynd. Staðbundin. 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 Hlutfall. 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 Ermi. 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 Skulda. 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 Áskorun. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Óvinur. Óvinur. Þrumu veður. Þrumu veður. Ákveða. Ákveða. Kvikmynd. Kvikmynd. Staðbundin. Staðbundin. Hlutfall. Hlutfall. Ermi. Ermi. Skulda. Skulda. Áskorun. Áskorun. Þar til. Þar til. Niðurstaða. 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 Flugmaður. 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 Jarða. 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 Tvisvar. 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 Hreyfing. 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 Ríkisborgari. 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 Villa. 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 Alveg. Alveg.
Alveg. Alveg. Móta. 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 Klifra. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Flugmaður. Flugmaður. Jarða. Jarða. Tvisvar. Tvisvar. Hreyfing. Hreyfing. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Villa. Villa. Alveg. Alveg. Móta. Móta. Klifra. Klifra. Röð. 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 Menta. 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 Dómari. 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 Jaft. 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 Byrja. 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 Heppnast. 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 Inntak. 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 Maga. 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 Hæð. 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 Einmitt. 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 Röð. Röð. Menta. Menta. Dómari.
Dómari. Jaft. Jaft. Byrja. Byrja. Heppnast. Heppnast. Inntak. Inntak. Maga. Maga. Hæð. Hæð. Einmitt. Einmitt. Skjal. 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 Rót. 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 Samtals. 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 Heil. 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 Andardráttur. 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 Höndla. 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 Meðaltal. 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 Þoku. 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 Vináttu. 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 Þreyttur. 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 Skjal. Skjal. Rót. Rót. Samtals. Samtals. Heil. Heil. Andardráttur. Andardráttur. Höndla. Höndla. Meðaltal. Meðaltal. Þoku. Þoku. Vináttu. Vináttu. Þreyttur. Þreyttur.
Sviði. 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 Merkja. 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 Dælt. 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 Sterkan. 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 Fullorðinn. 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 Snyrtilegur. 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 Virði. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Veðurfar. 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 Framundan. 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 Sviði. Sviði. Merkja. Merkja. Dælt. Dælt. Sterkan. Sterkan. Fullorðinn. Fullorðinn. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Virði. Virði. Draga úr. Draga úr. Veðurfar. Veðurfar. Framundan. Framundan. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Lif. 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 Neta. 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 Stykki. Stykki. Stykki.
Stykki. Lána. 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 Þægilegt. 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 Sjón. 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 Útskrifast. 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 Tilgangur. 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 Umræðu. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Lyf. Lyf. Neta. Neta. Stykki. Stykki. Lána. Lána. Þægilegt. Þægilegt. Sjón. Sjón. Útskrifast. Útskrifast. Tilgangur. Tilgangur. Umræðu. Umræðu. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Skordýr. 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 Nauðsynlegt. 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 Himinn. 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 Æsku. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Bakgrunnur. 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 Fast. Fast.
Fast. Fast. Landamærin. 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 Dauður. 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 Íttu á. Íttu á. Skordýr. Skordýr. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Himinn. Himinn. Æsku. Æsku. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Fast. Fast. Landamærin. Landamærin. Dauður. Dauður. Flókið. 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 Starfsfólk. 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 Virðingu. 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 Lyfta. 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 Stöng. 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 Svipað. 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 Endurtaka. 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 Satt. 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 Stormur. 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 Berg. Berg. Flókið. Flókið. Starfsfólk.
Starfsfólk. Virðingu. Virðingu. Lyfta. Lyfta. Stöng. Stöng. Svipað. Svipað. Endurtaka. Endurtaka. Satt. Satt. Stormur. Stormur. Þótt. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Keppinautur. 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 Sett. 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 Öld. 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 Líka. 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 Tefja. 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 Aðgerðalaus. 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 Listi. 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 Undarlegt. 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 Þótt. Þótt. Bæta við. Bæta við. Keppinautur. Keppinautur. Sett. Sett. Öld. Öld. Líka. Líka. Tefja. Tefja. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Listi. Listi. Undarlegt. Undarlegt.
Minneháttar. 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 Hápunktur. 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 Staðreynd. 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 Kafli. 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 Skjóta. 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 Sjastniðin. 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 Kanski. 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 Sérstaklega. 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 Renna. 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 Minneháttar. Minneháttar. Hápunktur. Hápunktur. Staðreynd. Staðreynd. Kafli. Kafli. Skjóta. Skjóta. Höll. Höll. Sérstniðin. Sérstniðin. Kanski. Kanski. Sérstaklega. Sérstaklega. Renna. Renna. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Sigla. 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 Fjarlæga. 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 Sandur. Sandur. Sandur.
Sandur. Upphátt. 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 Úlingur. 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 Pottur. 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 Sjóða. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Tilheyra. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Sigla. Sigla. Fjarlæga. Fjarlæga. Sandur. Sandur. Upphátt. Upphátt. Úlingur. Úlingur. Pottur. Pottur. Sjóða. Sjóða. Gisti heimili. Gisti heimili. Tilheyra. Tilheyra. Grafa. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Meiða. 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 Sápu. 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 Beint. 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 Hvar. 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 Þykkt. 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 Aðal. Aðal.
Aðal. Aðal. Gera. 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 Laun. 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 Grafa. Grafa. Annað hvort. Annað hvort. Meiða. Meiða. Sápu. Sápu. Beint. Beint. Hvar. Hvar. Þykkt. Þykkt. Aðal. Aðal. Gera. Gera. Laun. Laun. Hækka. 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 Meðal. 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 Minka. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Rúlla. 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 Einkennisbúningur. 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 Þyngd. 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 Ljóð. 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 Öðlast. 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 Undirbúa. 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 Hækka. Hækka. Meðal. Meðal. Minka.
Minka. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Rúlla. Rúlla. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Þyngd. Þyngd. Ljóð. Ljóð. Öðlast. Öðlast. Undirbúa. Undirbúa. Rusl. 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 Engill. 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 Bardaga. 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 Samband. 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 Eyja. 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 Pakki. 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 Skína. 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 Brúðkaup. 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 Fylgja. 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 Viðskipti. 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 Rusl. Rusl. Engill. Engill. Bardaga. Bardaga. Samband. Samband. Eyja. Eyja. Pakki. Pakki. Skína. Skína. Brúðkaup. Brúðkaup. Fylgja. Fylgja. Viðskipti. Viðskipti.
Skortur. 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 Jarðvegur. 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 Horn. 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 Batna. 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 No. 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 Heila. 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 Mistakast. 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 Endanleg. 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 Giska. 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 Doom. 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 Skortur. Skortur. Jarðvegur. Jarðvegur. Horn. Horn. Batna. Batna. Nó. Nó. Heila. Heila. Mistakast. Mistakast. Endanleg. Endanleg. Giska. Giska. Dögun. Dögun. Vakna. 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 Verslun. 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 Vísvitandi. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Þögn. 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 Eldri. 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 Ferð. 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 Klárt. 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 Hugur. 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 Ull. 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 Vakna. Vakna. Verslun. Verslun. Vísvitandi. Vísvitandi. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Þögn. Þögn. Eldri. Eldri. Ferð. Ferð. Klárt. Klárt. Hugur. Hugur. Ull. Ull. Kastala. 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 Eitur. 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 Samningur. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Met. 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 Tungu. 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 Kallkyns. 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 Hamingjusöm. Hamingjusöm.
Hamingjusöm. Hamingjusöm. Ramma. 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 Mars. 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 Kastala. Kastala. Eitur. Eitur. Samningur. Samningur. Ruggla saman. Ruggla saman. Met. Met. Tungu. Tungu. Kallkyns. Kallkyns. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Ramma. Ramma. Mars. Mars. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Stríð. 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 Búast. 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 Rómantísk. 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 Kross. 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 Tvöfalt. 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 Brenna. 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 Loki. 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 Náttúran. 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 Augnablik. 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 Annars staðar. Annars staðar. Stríð. Stríð. Búast.
Búast. Rómantísk. Rómantísk. Kross. Kross. Tvöfalt. Tvöfalt. Brenna. Brenna. Loki. Loki. Náttúran. Náttúran. Augnablik. Augnablik. Svo. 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 Þekki. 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 Þó. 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 Mið. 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 Bop. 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 Kveiti. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Huga. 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 Viðvörun. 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 Skuld. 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 Svo. Svo. Þekki. Þekki. Þó. Þó. Mið. Mið. Bop. Bop. Kveiti. Kveiti. Á milli. Á milli. Huga. Huga. Viðvörun. Viðvörun. Skuld. Skuld.
Þráður. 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 Menning. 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 Tól. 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 Falleg. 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 Mannfjöldi. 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 Brána. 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 Umhverfi. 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 Tíma. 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 Passa. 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 Hugrekki. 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 Þráður. Þráður. Menning. Menning. Tól. Tól. Falleg. Falleg. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Brána. Brána. Umhverfi. Umhverfi. Tíma. Tíma. Passa. Passa. Hugrekki. Hugrekki. Slys. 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 Finnst. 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 Þræll. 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 Tímaritið. Tímaritið. Tímaritið.
Tímaritið. Dónalegur. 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 Starf. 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 Sofandi. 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 Verski. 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 Mæta. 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 Járnbrautum. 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 Slys. Slys. Finnst. Finnst. Þræll. Þræll. Tímaritið. Tímaritið. Dónalegur. Dónalegur. Starf. Starf. Sofandi. Sofandi. Verski. Verski. Mæta. Mæta. Járnbrautum. Járnbrautum. Höfuðborg. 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 Kröku. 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 Leiða. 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 Verkalýðsfélag. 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 Hvítkál. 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 Skifta. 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 Kæru. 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 Sársauki. Sársauki.
Sársauki. Sársauki. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Höfuðborg. Höfuðborg. Krukku. Krukku. Leiða. Leiða. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Hvítkál. Hvítkál. Skipta. Skipta. Kæru. Kæru. Sársauki. Sársauki. Á bak við. Á bak við. Egg. Egg. Án. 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 Keppni. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hala. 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 Vandræði. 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 Skattur. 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 Uppbygging. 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 Hitastig. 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 Leið. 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 Festi. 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 Án. Án. Keppni. Keppni. Hér að framan.
Gera framan. Hala. Hala. Vandræði. Vandræði. Skattur. Skattur. Uppbygging. Uppbygging. Hitastig. Hitastig. Leið. Leið. Festi. Festi. Þvottahús. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Hryllingi. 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 Hrár. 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 Tilraun. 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 Opinber. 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 Stoltur. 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 Áhersla. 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 Risastórt. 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 Þvottahús. Þvottahús. Búa til. Búa til. Hryllingi. Hryllingi. Hrár. Hrár. Tilraun. Tilraun. Opinber. Opinber. Stoltur. Stoltur. Áhersla. Áhersla. Risastórt. Risastórt.
Hreiður. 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 Bíta. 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 Latur. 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 Blindur. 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 Nokkrir. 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 Birtast. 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 Reglulega. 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 Útsýni. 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 Fara. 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 Helvíti. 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 Hreiður. Hreiður. Bíta. Bíta. Latur. Latur. Blindur. Blindur. Nokkrir. Nokkrir. Birtast. Birtast. Reglulega. Reglulega. Útsýni. Útsýni. Fara. Fara. Helvíti. Helvíti. Dagblað. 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 Vefja. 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 Þróa. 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 Fær. Fær. Fær.
Fær. Starfa. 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 Þorp. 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 Hlut. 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 Tækni. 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 Skuggi. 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 Tækifæri. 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 Dagblað. Dagblað. Vefja. Vefja. Þróa. Þróa. Fær. Fær. Starfa. Starfa. Þorp. Þorp. Hlut. Hlut. Tækni. Tækni. Skuggi. Skuggi. Tækifæri. Tækifæri. Forvitin. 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 Beta. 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 Frelsi. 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 Duglegir. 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 Eiturlif. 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 Glæpur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skell. Skell.
Skell. Skell. Viðgerð. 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 Útbreitt. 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 Forvitin. Forvitin. Beta. Beta. Frelsi. Frelsi. Duglegir. Duglegir. Eiturlif. Eiturlif. Glæpur. Glæpur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skell. Skell. Viðgerð. Viðgerð. Útbreitt. Útbreitt. Skipa. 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 Umfang. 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 Virkur. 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 Vonsvikin. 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 Fjársjóður. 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 Öðruvísi. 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 Einmana. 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 Festa. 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 Örlítið. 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 Ákæra. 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 Skipa. Skipa. Umfang. Umfang. Virkur.
virkur vonsvikin vonsvikin fjársjóður fjársjóður öðruvísi öðruvísi einmana einmana festa festa örlítið örlítið ákæra ákæra milljónir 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 tugi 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 sjúkdómar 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 tapa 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 Reikistjarna. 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 Blása. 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 Aldrei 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 saga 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 Sekur. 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 Tome. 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 Milljónir milljónir tugi tugi sjúkdómar sjúkdómar tapa tapa Reikistjarna. Reikistjarna. Blása. Blása. Aldrei. Aldrei. Saga. Saga. Sekur. Sekur. Dómi. Dómi.
Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Geisla. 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 Grunnur. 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 Drulla. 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 Tjá. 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 Fyrirgefa. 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 Traust. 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 Herferð. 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 Stigi. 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 Netto. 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 Hætta við. Hætta við. Geisla. Geisla. Grunnur. Grunnur. Drulla. Drulla. Tjá. Tjá. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Traust. Traust. Herferð. Herferð. Stigi. Stigi. Netto. Netto. Íbúð. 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 Svara. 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 Verð. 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 Skemmtun. Skemmtun. Skemmtun.
Skemmtun. Undir. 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 Auður. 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 Beya. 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 Kanski. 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 Kostur. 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 Própa. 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 Íbúð. Íbúð. Svara. Svara. Verð. Verð. Skemmtun. Skemmtun. Undir. Undir. Auður. Auður. Beya. Beya. Kanski. Kanski. Kostur. Kostur. Própa. Própa. Útskýra. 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 Veðja. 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 Hæpni. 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 Ættingi. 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 Rétt. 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 Klefi. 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 Sturtu. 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 Boye. Boye.
Bogi. Bogi. Melungs. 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 Innan. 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 Útskýra. Útskýra. Veðja. Veðja. Hæpni. Hæpni. Ættingi. Ættingi. Rétt. Rétt. Klefi. Klefi. Sturtu. Sturtu. Bogi. Bogi. Melungs. Melungs. Innan. Innan.